Pawtdawna Thu, bung 7. A thupi: Pharaoh kiang ah Mosi tawh Aron a chianau. Chang 1. Lalpa chun Mosi kiang in, En in, Pharaoh â ding ah Pathian gual in ka hun siam a, la u Aron chu la thugenpa hi dingin ka siam hi. Chang 2. Nang in la kiang ah, ka thupiak zosia hi gen inla tin, la u Aron in, Pharaoh chu a gam ah kipat Israel chate thadok dingin thu a hil ding ahi. Chang 3. Himaleh, Pharaoh lungthim hi khau ing ka tin, tichun, Aigupta gam ah chun ka teptenate leh thilmakte hi pung ing ka. Chang 4. Pharaoh in la thugen a ngai diak lo ding ziakin, Aigupta chung in ka khut thâng ka tin, gawtna huaise takte mang in, ka mipi Israelte chu a hon hon in, Aigupta gam ah kipat in puidok ding ka hi. Chang 5. Aigupta gam chung ah ka khut ka hun thâk ah, Israel mipite chu a lak ua kipat ka puidaw phat leh, Aigupta mite chun Lalpa ka hi ti hun he ta'n au, a tia. Chang 6. Mosi tawh Aron in zia gual chun a bawl tau a, Lalpa'n thu a piak gual tak in a bawl tau hi. Chang 7. Pharaoh kiang ah thu a va gen lai ua chun, Mosi chu kum 80 ah upa ahi ta, a u Aron chule kum 83 ah upa ahi tai. Thupi: Aron tiangkhut ah thilmak chu. Chang 8. Mosi tawh Aron kiang in Lalpa chun, Chang 9. Pharaoh in thilmak bawl un, ti a hun phût phat leh, Aron kiang in, La tiangkhut la'n la, Pharaoh âng ah hin sep tha lechin, gul hung suak in a, ti'n a gen a. Chang 10. Tichun, Mosi tawh Aron chu Pharaoh kiang in a chiau a, Lalpa gen gual ah chun a bawl tau a. Aron in a tiangkhut chu Pharaoh leh a miliante âng ah a paithâk leh gul a hung suak ta'n. Chang 11. Ziaphatchun, Pharaoh in a mipilte leh dawithiamte a kokhawm a, chuleh, Aigupta gam ah mitvai dawithiamte chunle a dawithiamnateu chu mang in, zia gual ma chun a hun bawl tau a. Chang 12. Amau tiangkhut chule a sep thau a, tichun, gul a hung suak chiat a. Himaleh, Aron tiangkhut chun amau â chu a val zo ta mai a. Chang 13. Lalpa'n a la gensa gual khan, Pharaoh lungthim chu hi khau ah a um nâk lai ziakin, amau chu a limsak nai diak puai. Thupi: Gawtna masapen, tui thisan suaksakna. Chang 14. Ziaphatchun, Mosi kiang in Lalpa chun, Pharaoh lungthim hi khau in a um ta hen, mipite chu a pawtsak nuam ta puai. Chang 15. Zingkâl ah lui lam zuan ah Pharaoh chia phat leh, a kiang in va chia in, luipam ah chun a la ngâk inla, la khut ah gul hung suak la tiangkhut kha chawi inla. Chang 16. A kiang in, Lalpa Hebraite Pathian in ei sawl hen, ka mipite pawtsak in, gamthip ah ei biak theina ding un, ti la kiang ah hung gen dingin ei sawl a. Himaleh, nang in tu tiang ah hinle a thu la ngai nai puai. Chang 17. Zia gual hin Lalpa'n a gen hi: Zia hin Lalpa ka hi ti hi'n lau; ka khut a tiangkhut hin Nile luipi tui chu zep leng thisan suak mai ding ahi. Chang 18. Lui ah sangate thi'ntin, lui chu hung namsia'ntin; chuleh, Aigupta mite chun Nile luipi ah tui chu dawn dingin kidak ta'n au, a ti, a tia. Chang 19. Lalpa chun Mosi kiang in, Aron kiang in, La tiangkha la'n la, Aigupta gam sung ah tuite, luite, tuilamte, tuikhukte leh dil zosia chung ah la khut jâkdok in, tui zosia chu thisan a hung suak theina dingin. Tichun, Aigupta gam zosia ah chun thingkuang kumte leh suangbêlte zosia sung ah thisan um ding ahi ngal in, ti'n gen in, a tia. Chang 20. Mosi tawh Aron in Lalpa thupiak gual chun a bawl tau a. Pharaoh tawh a miliante mitmu in a tiang chu a lam a, lui a tuite chu a zep a; tichun, tui chu thisan a hung suak tai. Chang 21. Lui a sangate chu a thi tau a, lui chu a hung namsia'n, Aigupta mite chun tui chu a dawn thei ta puau hi. Aigupta gam pumpi chun thisan a um suak kei tai. Chang 22. Himaleh, Aigupta mi dawithiamte chunle a dawi uh mang in, zia gual ma chun a bawl ua; ziaziakchun, Pharaoh lungthim chu sukkhau in a um zing a; tichun, amau chu a limsak nuam diak puai, Lalpa'n a la gensa gual ah khan. Chang 23. Pharaoh chu a kihei a, a insung in a lût a, zia thilte chu khawksak inle a nei puai. Chang 24. Luipi tui chu dawn thei ahi tâk lo ziakin, Aigupta mite zosia chun Nile luipi pam ah chun dawn ding tui a chodok tau a. Chang 25. Lalpa'n Nile luipi tui a vok zaw ah kipat in ni sagi a hung hi tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.